Apalagi kerjaannya. Kalau nggak makan tidur, ngopi, nabung. Ya, ilah korek ngadat lagi. Mana ada warung ini? Cipretan dulu dah. Itu kayak papi. Oh iya, ngapain sih dia? Tarahin dah. Pokoknya 2 hari 3 hari dah. Ya udah ya. Wih, set deh. Ngapain sih lu? Nggak nyangka gua sama lu, Ki. Diem-diem bisa bangun rumah. Iya dong. Hebat tuh, Ki. Kita mah duh, namanya orang Betawi nih, kudu pinter-pinter. Iya. Nih, Nah, apa itu? 3 hari tuh, jangan lupa. Lu. Jadi lu kemarin mau minjem duit? Nah, iya, siapa yang bilang gua mau bangun rumah? Deh, gua kata lu mau bangun rumah. Makasih ya. Jangan lupa tuh. Ya. Dasar bocah PA.